Noswaith dda, croeso i fwyty'r berllan. Noswaith dda, Carwyn Jones dwi. Dwi wedi bwcio bwrdd am 7:30. Dewch efo fi. Dach chi isio bwrdd wrth y ffenest? Oes plîs. Diolch. Dyma'r fwydlen. Dach chi isio rhywbeth i yfed? Ga i botel o lager. Potel o lager, cewch siŵr. A be amdanoch chi? Dach chi isio diod? Ga i gin a tonic os gwelwch yn dda. Dyma chi potel o lager a gin a tonic. Dach chi isio archebu bwyd rwan? Oes plîs. Diolch. I ddechrau, ga i'r pete? Cewch, dewis da. A chi, dach chi isio rhywbeth i ddechrau? Nag oes, dim diolch. Fel prif gwrs, ga i'r cyw iâr efo salad a sglodion? Dach chi isio saws efo fo? Mae gennych chi ddewis o saws madarch neu saws pupur. Ga i'r saws madarch, plîs. Be dach chi isio fel prif gwrs, Mr Jones? Dwi isio'r cig oen os gwelwch yn dda. Ga i o wedi'i goginio'n binc, plîs? Cewch siŵr. Felly un pate i ddechrau, un cyw iâr salad a sglodion efo saws madarch ac un cig oen. Dach chi isio gwin efo'r bwyd? Oes plîs. Gawn ni botel o win coch merlo. Diolch. Oedd popeth yn iawn efo'r bwyd? Bendigedig, diolch. Popeth yn hyfryd. Dach chi isio pwdin? Wyt ti isio rhannu pwdin efo fi? Iawn, be wyt ti isio? Tarten afal, cacen lemon neu gaws a bisgedi? Does dim ots gen i. Gawn ni'r caws a bisgedi i rannu os gwelwch yn dda. Dim problem. Wyt ti isio rhannu'r bil? Dydw i ddim isio rhannu'r bil. Fi dalodd tro dwytha. Gei di dalu heno. Dyma'r bil. Cofiwch am y tip. Created using Powtoon.